Selamat lemai enggau salam ujung minggu. Kita diatu benung meda Berita Iban pukul 7 lemai sehari tu hari Minggu kena 23 hari bulan 10 2022 aku Melugat. Tu entara batang berita. Penyerakup parti ba dalam GPS beguna dikena ngemujurka strategi pemansang pasca Covid-19 2030. Pemansang di sitak Daro terus diberi perati Perintah Sarawak. Mayuh perengkaguna diperambu deka dikemansangka di Wong Asung. Penyerakup entara semua parti ba baruh perabung Perintah Gabungan Parti Sarawak, GPS, terus dikemeratka dikena nentuka pemansang Sarawak ulih diteruska. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg nyemetak madahka penyerakup semua parti chukup beguna dikena ngemujurka strategi pemansang pasca Covid-19 PCDS 2030 ti dipejalaika perintah. Iya madahka perintah ti dituaika iya seruran ngemeratka penyerakup, pemansang enggau pengelantang rayat sereta tetap teguh ngambika enda pechah pambar baka sekeda parti di Semenanjung seraya terus ngetanka kuasa bempu Sarawak ba renggat perintah besai. Dan Alhamdulillah parti kita di Sarawak si pecah kerana kita memberikan tekanan kepada rakyat jalan. Saya selaku pemimpin kita, saya akan pertahankan hak Sarawak dalam Malaysia. Dan juga saya akan terus membangun kuasa kita termasuk luar bandar. Abang Johari madahka bulan baru iya deka mantaika agih belanja Sarawak ti meri perati ngagai pemansang ungkup semua rayat Sarawak taja pen Sarawak udah nguna agih belanja penyampau 6.8 bilion ringgit dikena mantu rayat napi pandemik Covid-19. Beduduk nya beserimbai enggau pengawa bepilih besai ke 15 tu ila, Abang Johari minta rayat meri sukung ti rat ngagai pengari ari Gabungan Parti Sarawak GPS awakka pemansang ba sitak parlimen sida ulih diteruska. Saya harap di masa akan datang maklum bedok dah dibunyi. Apabila bedok tak dibunyi tak reti lah kita ya, gago lah kita. Siapa saja diletak oleh GPS di kawasan ini, berilah sokongan yang hebat kepada beliau kerana ia membawa bendera kita GPS di kawasan ini. Iya mansutka jaku nya rambau program Tuai Begulai Enggau Rayat ti diatur ba Daro lebuh Hari Minggu. Nangkan ke nya ba dalam program nya Abang Johari mega bisi ngemendarka sekeda projek pemansang di sitak Daro ti dijangka meri pemaik enggau ngelantangka pengidup rayat di pelilih nya. Nangkan ke nya Kaban Kunsil Negeri Adun Daro Sapiee Ahmad madahka mayuh projek rayat udah tembu enggau benung dipejalaika di sitak Daro ti dikemendarka Perintah Sarawak sebedau tu. Iya madahka semua projek ti dikemendarka nya mandangka Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS ba baruh iring Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngamatka semaya sereta enda bechiping lebuh ngemansangka semua sitak di serata negeri tu. Iya madahka rayat di Daro semak 94% mampai meri sukung ke rat ngagai pengari rayat GPS laban sida nemu perintah GPS ulih diandal mai pemansang ti dirandaka rayat. InsyaAllah kita akan bekerja bersungguh-sungguh pastikan rakan-rakan kita dan juga apa yang Yang Berhormat Premier telah cadangkan saran kepada kita, kita ingin buktikan bahawa GPS merupakan sebuah parti yang kuat, maka kita di Sarawak ini tidak perlu fikir parti lain. Entudi ke nya Safiee nerangka pemansang ukai semina dibai ke Daro aja tang mega mungkur kada endur di Penasu. Tu nyerangkung projek ngaga jalai enggau sekula primari SK Kampung Penasu ti bungkus 35 juta ringgit. Kitai ba menua pesisir ari Penasu tu sida Ilas, sida Setubah, sida Mabil, sida Mawan, sida ari Rumah Bala, enda lama da agi kitai bisi sekula baru. Sekula nya dipanggil SK Penasu, tiga tingkat, lengkap dengan blok pentadbiran, lengkap dengan asrama, lengkap dengan ruang makan, lengkap dengan flat. Cikgu ditu anang irau agi ke sida ka ngajar ba menua kitai dia. Laban sekula nya ila kuarters iya, flat iya nya baka apartment. Ada 12 unit keseluruhan. Ko iya meda agi sebedau tu iya irau ungkus dikena ngaga sekula nya enda chukup lalu begunaka ungkus semak 45 juta ringgit sereta pekara nya nerima perati Premier Sarawak ti udah ngemendarka ungkup tambah. Industri dagang temuai Sarawak dipeda majak pulai manah enggau rancak. Beduduk ari nya Sarawak andal deka nyapai saran nerima penyampau temuai lebih ari 1 juta iku udah tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka pemayuh temuai ke datai ke negeri tu dijangka ngerikodka risit dagang temuai manggai 3.2 bilion ringgit. Iya madahka Perintah Sarawak diatu benung bebendar deka ngemujurka mayuh macham program ke udah diperambu sebedau tu ke ngaul dagang temuai. One of the remarkable achievements of the recovery initiatives is the series of Sia Sitok campaigns, which offer discounted tours and accommodation to promote domestic tourism. To some extent, besides offering opportunities for Sarawakians to tour around their own home state, the campaign assists tourism industry tour agents, tour guides and hotels in dealing with difficult times. Abang Johari mansutka pekara nya nengah teks jaku iya ti dibacha Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Sebastian Ting rambau program Malaysia Tourism Council Gold Awards di Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK lebuh Hari Enam. Sebedau tu Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah nerangka Sarawak nyaran deka nerima penatai 1.2 juta iku temuai ke negeri tu ti dijangka ulih nyungkak asil penatai pemisi manggai 3.2 bilion ringgit. Beduduk ari nya Abang Johari madahka Sarawak udah ngelangkar sekeda inisiatif dikena mantu pengemeran industri ngambika enda tebunsa ketegal pandemik. Sarawak State Government through the Ministry of Tourism, Creative Industry and Performing Arts and its agencies has not given up and has instead moved on by assisting the tourism sector through our various recovery initiatives. Antara bantu ke disediaka perintah ianya Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS. Perintah Sarawak ngembuan pengarap ke besai deka nempa mayuh agi orang ke landik ba pengawa betenun. Lebih agi tenun Iban enggau baju dabung tauka dikumbai baju kebaya. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka tu laban produk tradisional tu nerima peminta ke tinggi kelimpah bisi daya nyungkak asil penatai pemisi pedagang tauka orang ke betenun. Uggah ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Saban madahka Perintah Sarawak meri jamin deka mantu raban pengemeran asil pengedik jari bedajaka produk sida. Berindik ari nya pengelandik ba pengawa betenun patut ditegapka ngambika ulih ngasilka produk ti manah sereta bekualiti. Ke madah kedua-dua produk nya ulih diasilka enggau kualiti ti tinggi dikena ngelakuka produk nya ngagai dagang makit. Iya mansutka jaku nya rambau pengerami nyerahka setipikit ngagai pelatih ti udah mujur nembuka kus beranyam enggau bejait di Rumah Nelson Rentap Beduru lebuh Hari Minggu. Sama bisi datai iya nya Kaban Parlimen Betong ke lama Datuk Robert Lawson Chuat, Sekretari Politik Premier Sarawak Doktor Richard Rapu, Temenggong Richard enggau bala tuai raban bansa. Produk kraf jari ti nguna asil kampung ke digaga peranak menua pesisir endang manah sereta chukup berega ti tusah digiga ba endur bukai. Tu laban komuniti ti ngaga asil pengelandik jari tu napi mayuh pemar sepemanjai proses ngaga kraf jari nyentuk ke sida neresak jauh ke kampung begigaka perengka dikena ngaga produk nya. Ko siko pedagang kraf jari ke asal ari Bau Melissa Manis madahka pengawa ngaga produk ari asil kampung ukai pekara ke mudah lalu begunaka timpuh ke lama bepanggai ngagai perengka ke diguna. Ke madah mayuh pekara ke patut diambi kira nyema deka ngaul diri ba dalam bidang nya. Baju kulit kayu kami berharga dalam 200 lebih lah, dekat 300. Kadang-kadang banyak orang bertanya kenapa harga setinggi macam tu. Jadi kami terpaksa explain dengan customer, kebanyakan produk-produk tu ada mengambil masa yang tertentu lah untuk memprosesnya. Ada apa contohnya gelang kayu ini, gelang rotan ini. Ada yang rotan, ada yang diperbuat dari tumbuhan hutan. Jadi tidak semua tempat dia tumbuhlah. Jadi kita kena mencarinya, kita kena menyumur, memprosesnya juga dan mengambil masa beberapa hari untuk menghasilkan gelang-gelang ini. Nangkan kenya ko siko agi pedagang ari nanga Sumpa Lubok Antu, kedeni sikin madah ke rega utai anyam ari kampung Enam Mar, ketega mar endur bulih perengkanya. Ditambah ke mega produk nya keranjai jari diri empu. Kita proses ni pun satu minggu lebih baru dia jadi untuk tak juga mahal kalau kita mengikutkan harga dia 200 ke atau 250 kan, sebab kita ni ambil daripada hutan. 1 jam 2 jam kita ambil, jauh juga kita ambil, kita lelah, itulah dia mahal. Agi orang buat kualiti dia cantik. Ba awak ke sama, Direktor Upis Kampung Sarawak Datuk Hamdin Muhammad madahka rega sesebuah produk ke dijual ngembuan pemanah enggau kualiti ke diri empu ti patut diangkat labannya sebagi area produk rakyat di negeri tu ti cukup berega. Kalau kita lihat hasil-hasil ni tidak begitu mahal sebenarnya. Kalau kita lihat, apa, kalau kita bandingkan dengan keunikan dan susah nak dapat hasil-hasil sebeginilah. Kalau kita lihat tadi ukiran-ukiran kayu belian dan sebagainya, kita tak akan dapat di kedai-kedai biasa. Hanya dapat dibuat oleh pihak-pihak tertentu sahaja. Ungkup tahun tu Expo NTFT 2022 ngawal peserta komuniti ari Zon Selatan Sarawak, bakal ari Lunduk, Bau, Serian, Batang Air ngau Betung. Ko Hamdan Mada, Upis Kampung Sarawak udah ngungkup ke penyampau 8.7 juta ringgit dikena berjalai ke program pemerti ati sentang guna hasil kampung Ukai Kayu ngagai Mensia Mayuh berengkah ba tahun 2021 nyentuk 2025. Ko Yamada, programnya uliah nempak kerjasama komuniti ngau sektor peribit dikena ngelaku ke produk hasil kampung Ukai Kayu. Kemaik tuju dikena nambah ke penatai pemisi peranak. Hasil kampung Ukai Kayu ianya produk baka bemban, pemakai, ubat ngau kebukai. Berita kebukai, Upis Menteri Dagang Temuai Seni Main Asal Motek Nyaran dekat nerima penatai 9.2 juta ikut temuai ngau hasil penatai pemisik manggai 26.8 bilion ringgit bak tahun tu. Menteri Kenguasa Motek Datuk Seri Nancy Shukri madaka nak kat bulan 7 tahun tu Malaysia udah nerima penatai lebih 3.21 juta ikut temuai ngau boleh hasil penyampau 9.35 bilion ringgit. We hope we can achieve that. Malaysia could never have attracted so many tourists without all of you who proactively executed new campaign and packages, including niche products or organized international business events, bringing in delegates. I'm sure you all agree with me when I say it is not difficult to promote because we are rich culturally, gastronomically, and our forests are unmatched. Nancy Madaka munyinya ramau berjadi ke Malaysia Tourism Council Gold Award di BCCK kena Arinam. Our promotional video, A Journey Awaits, excellently portrays Sarawak's breathtaking beauty and your innovative virtual experience of the 2021 Rainforest World Music Festival immersively brought us back to Sarawak. A Journey Await ianya karya Tik Dengkebang Fate Work Studio Tik Ngayan ke sitik karya ke kreatif ke alai visualnya nyerita ke pemanah rampak menua, Pesaka asal, main asal enggau penyelai ke bisi di Sarawak. Video nya mai jereki ngagai STB pengudah menang anugerah emas main asal. Pengawa ngatur program meresa pengerai mindah kin kitu patut suah agi dipejalaika. Tuju nya dikena mantu komuniti lebih agi sida ke mendam di menua pesisir ke jauh ari klinik enggau sepital. Kementeri Kanan Sementara Kereja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madah program baka nya mega dipeda ngemudahka rayat beperesa pengerai seraya meransang sida beratika tikas pengerai diri. Sebab kita sedia maklum bahawa penjagaan kesihatan tu memang amat penting. Tapi bila kita berada jauh, kadang-kadang nak pergi hospital tu berat sikit. Apatah lagi hospital GH, klinik kita kini itu queue panjang. GH boleh kata sebab hospital Pelita Jaya belum siap. Dulu masalah kontraktor, kontraktor ditamatkan, kini itu kontraktor baru ambil alih, nampak sudah berjalan lancar balik. Walaupun klinik kesihatan dah ada, ada klinik satu Malaysia, tapi sebab masa untuk pemeriksaannya lama, panjang. Sebab ia saya ucap terima kasih. Dengan peluang dan Unimas turun tu, ianya memudahkan rakyat kita untuk membuat pemeriksaan. Terima kasih sekali lagi. Fadillah ke mega penyandang kerusi Parlimen Petra Jaya Mansud ke Jakunya Rambau Ngulu Program KPT Prihatin Komuniti Sejahtera Kris Unimas di Kampung Sagah Kuching, Lebuh Arinam. Kampung Sagah hanya genturu pendiau T8 dipilih luar berjalai ke programnya dikena nambah ke pemerhati mensia mayuh senentang guna nyaga pengerai diri. Kelimparinya tujuh programnya diatur yang dikena nyendia ke servis merasa pengerai kena berbayar ngagai peranak di menua pesisir. Antara aktiviti bukai ke bisi datur berserimbai ngau programnya yang kau meresa tikas kolesterol, gula ngau tikas darah serta nerima sani penemu hari pegawai perubat. Peranak di Kuching dekat boleh sebis perubat ngau pengerai alternatif pengudah Hospital Pengajar Unimas dijangka tembuk mangai tahun 2025. Kepenolong Mandal Kaunselor Unimas pengawal nyadi tuai ngau pemansang Profesor Datuk Dr. Muhammad Fazil Abdul Rahman madah kelimpah hari Hospital Besar Sarawak SGS ke udah bisik disediaka. Mensia mayuh ulih nerima sebis perubat ba hospitalnya Jemahila. Hospital Pengajar Unimas untuk disiapkan pada tahun 2025 yang akan memberi manfaat bukan hanya kepada masyarakat Kuching tetapi juga masyarakat di Kampung Tok. InsyaAllah 2025 kita akan lihat di tepi Universiti Sarawak ada hospital pengajar yang akan memberi khidmat kepada masyarakat. Muhammad Fadzil mansud ke Jakunya Rambau Ngulu Program Kris Unimas di Kampung Sagah Lebuh, Renam. Maka kedai tu, projek tengguna ungkus penyambung 480 juta ringgitnya benung lancar di gagak serta nitih ke timpuh ke ditetapkan. Projeknya nyerangkuang palan pengerai prima ngau hospital pengajar, kedai tu belak nyapai kira-kira 70% ngau 10% tembuk kenyau berengkah di gagak bak tahun Siti Nyin kemari. Perintah udah ngemenar ke agih belanja dikena berjalai ke projek ngagak ban ngau jalai alun di Muara Payang Sarikai. Tujuh projek dipejalai ke ngambil ke uliah nyedia ke asis pengangkut darat ke lebih mana ngagai rakyat ke diau bak kandang nurnya. Projeknya mungkur jalai sepemanjai 4 km dari Bukit Huang ke Sekolah Primari SK Muara Payang serta dari Bukit Huang ke Batang Rajang sepemanjai 2 km. Kosapit Menteri Pengawal Meramu Negeri Pengatur Tanah Ngau Rampak Menua Datuk Len Talif Saleh Madah penembu projeknya dekat meri pemayak kebesai ngagai komuniti Iban hari 8 buah rumah panjai bandurnya. Kita telah memperuntukkan peruntukan di bawah Jabatan Saliran Air DID iaitu untuk membangunkan ban dan jalan raya dari Bukit Huang ke SK Muara Payang yang jaraknya ialah lebih kurang 4 km dan juga jarak dari Bukit Huang ke Batang Rajang jaraknya ialah 2 km. Dengan tujuan Muara Payang ini merupakan satu penempatan kaum Iban yang terdiri daripada 9 rumah panjang, 3 di bawah Dun Smooth dan 5 di bawah Dun N4 Kuala Rajang di dalam satu pulau. Untuk menghubungkan kawasan ini ke ke tempat Bandar Sarikei. Len Talif nerangka perintah bisi langgur timpuh panjai dikena ngemansangka perengkaguna ke lebih manah dikena nyungkak agi potensi endur nya nyadi endur pengeluar asil betanam betupi. Jadi dari segi perancangan jangka panjang, jangka pendek dan sederhana kita akan membangunkan jalan raya ini di Bapan dan seterusnya kita akan membangunkan kawasan juga untuk agropark. Untuk jangka panjang kita akan menghubungkan kawasan ini dengan feri dan juga insya-Allah jambatan di masa yang akan datang ke jajaran jalan raya dari Pasi ke Tanjung Manis. Dan insya-Allah perancangan ini akan dilaksanakan dalam masa yang terdekat. Ko iya madah agi tuju ngambi singkang ti strategik nya dikena ngangkatka pengawa betanam betupi seraya nyungkak tikas ekonomi rayat. Beduduk ari nya Len Talif ngelalau rayat meri kerejasama ngambika pengawa ngaga projek nya bejalai lanchar sereta ulih meri pemaik enggau pengelantang dudi hari. Iya mansutka jaku nya ngagai raban media pengudah bejadika Majlis Perasmian Dewan Baru SK Muara Payang Serikai lebuh Hari Enam. Betemu baru, Wong Asong ti penyauh 1.3 kilometer ari Kampung Sebengkoi ngembuan potensi nyadi palan dagang temuai ke baru di bagi menua Sri Aman. Ku Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Datuk Francis Hardin Hollis madah, palan tu mega deka dikemansangka enggau mayuh macham projek ke diperambu sereta aktiviti ti ulih matak temuai datai nemuai kia. Ku iya madah, pemanah ai Wong Asong deka ngaranchakka agi industri dagang temuai di bagi menua Sri Aman kelimpah nyungkak sosioekonomi komuniti lebih agi peranak rumah panjai Sebangkoi. Lebuh dirandau, Harden bisi pengarap ke tinggi deka Wong Asong dikemansangka nyadi palan dagang temuai ke madah mayuh macham projek pemansang diperambu nyentuk ngaga jalai, rumah endur diau, palan rekreasyen, sistem tagang enggau palan bedaja ungkup pengelantang rayat ti ngelawa endur nya. Merupakan jalan yang baru menuju ke air terjun ini dalam lingkungan 300 meter. Jadi saya berharaplah dengan pembinaan jalan akses ini, kita di Kampung Sebangkoi dapat bermula dengan projek tagang supaya kita dapat piara ikan, ikan semah ke, ikan empurau ke dan ikan-ikan yang lain di projek tagang dalam bawah Jabatan Pertanian nanti. Iya mansut ke jaku nya rambau ngabas kediri Wong Asong begulai enggau peranak rumah panjai. Kawasan ini nanti kita telah berbincang dengan tuai rumah dan juga jabatan kuasa supaya kita bina chalet. Chalet atau tempat orang berkilah di Wong Asong dan Wong Butak ini. Jadi inilah satu projek aktiviti pelancongan di Kampung Sebangkoi dan saya berharaplah nanti projek ini dapat dilaksana dengan lancar dan kita ambil sebagai contoh. program aktiviti pelancongan di bahagian Sri Aman. Harden ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Simanggang ngarap nengah sektor dagang temuai ulih mantu peranak ngenataika asil penatai pemisi. Saya berharaplah penduduk di Kampung Sebangkui mungkin kita dapat menyediakan gerai-gerai untuk mereka menjual mineral water, air minum, kuih-kuih untuk disediakan kepada pengunjung-pengunjung ke Kampung Sebangkui. Okey. Nangkan ke nya Harden udah setuju ngungkupka 350,000 ringgit dikena ngaga jalai baru nuju ke Jalai Ai Wong Asong kelimpah nyediaka palan ngengkahka kereta ke pengelantang mensia mayuh. Sebuah ruri kargo ti mai 15 tan minyak makai ti dianggarka berega 157,500 ringgit ditan ba Jalai Besai Pan Borneo Selangau Sibu urung pukul 1.20 lemai ensanus. Ketuai Polis Pelilih Mukah DSP Muhammad Rizal Alias madah seraban pegawai enggau polis ari Indu Opis Polis IPD Mukah mega mujur nangkap dua iku lelaki peranak menua tu bekaul enggau pekara nya. Asil ari pengawa meresa polis tetemuka bisi minyak makai pikit ti nyadi barang ke dijaga dibai lebih ari takat ke dikemendarka. Iya mansutka jaku nya nengah siti penerang lebuh Hari Minggu. Berebak ari nya iya nerangka lori kargo nya ngereja penyalah ba baru atur 10 dalam kurungan 1 Atur Kawalan Bekalan 1974 Opis Menteri Pengawa Dagang Dalam Menua enggau Pekara Bebelika Barang KPDNHEP. Nangkan ke nya, Muhammad Rizal madahka deriba lori kargo nya siku lelaki ti beumur 42 taun ditangkap begulai enggau siku kelindan lori ke mega lelaki rayat menua tu berumur 27 taun. Semua barang ke dirampas enggau ditan nya udah diserahka ngagai KPDNHEP Pampang Mukah ngambika ulih ditasat enggau pengawa ke patut ulih dipejalaika. Naka tu aja berita Iban TVS, kita mega ulih meda pengerembai berita pemadu baru, pemerindang enggau program bukai nengah chara dalam tali arus di laman web TVS, www.tvstv.my enggau pelantar media rama TVS ke bukai. Terima kasih seruran begulai kami ba TVS. Ungkup penerang semua, kita mega ulih meda program realiti TVS Getaran Jiwa ninting hari 5. Program tu dipunka enggau kapsul Debaran Jiwa pukul 7.30 malam dientudika konsert Getaran Jiwa pukul 8.45 malam. Aku menduga madah kediri mupuk dulu. Terima kasih semua.